Sakantikon rimchaksoenga ia gitalgipa video-na. Da·alni kobolde ia namen dukni kobol ong·aha. Jean sagipa mandeko ian mande chisa chilenba ra·anganiko ia somaini bako niksona gita man·enga. Uandaken ua jolo songdongenggipa manderangna namen neng·nikani ba kosto ong·anirangko man·enga inenba kobolna uiatanirangko man·soenga. Ian kobolko name dake man·soani gitade, jean Phulbari area, ian Dugalgre songoni jean Rangsagre songona dakanggipa rama ia bilongen namsrangjani a·selo ian dakgipa a·selgipa obostarangko chagrongna gita nangenga ua jolo songdongenggipa manderang. Jean sagipa mandeko ian mande chisa chilenba ra·anganiko na·sima sakantian nikna gita man·enga. Unigimin iani bidingo bil man·gipa manderang ua area jolrangko rama jal·angrangko niroksandianiko ta·rakkale dakatpagenchim ong·ode nambegen inenba ua jolo songdongenggipa manderang kobolna uiatan baksa mol·molanirangko dakatenga. Da·o iani bidingo na·simang talbate video-ni clips-rangko niangna gita ba ma·sina gita man·anggen. MD2 sorkari man·aha. Dako bang·ba ramakon dikija. Mande tau dibudi senda. Ini rama kucuna rama.